Fy enw i yw Andrew Homfrey, fi yn uh, rheolwr gwasanaethol therapïau seicolegol ac fi'n gweithio mewn Hywel Dda. O'n i'n dod o um, Cwmbran, mae'n mas, uh, mae'n tipyn mas o'r uh, Casnewydd. Um, pan oedd fi'n fach, oedd i wedi mynd i ysgol gynradd Cymraeg mewn Cwmbran ac wedyn lan i Ysgol Gyfun Cwm Rhymni am dwy blwyddyn. Um, ond pan o'n i'n mynd dod nôl o, o ysgol, uh, fy teulu fi ddim yn siarad Cymraeg, so ni ddim ond siarad Cymraeg mewn, mewn yr ysgol. Um, a pan oedd i wedi gorffen ysgol, um, ath i ddim yn siarad Cymraeg gyda'r um, neb. Um, so oedd hi'n credu bod mae'n rhaid i fi wneud rhywbeth i, i roi y Cymraeg nôl i fi a, a codi y hyder i'r, um, i siarad gyda bobl. Fi eisiau cael y hyder i siarad gyda cleifion um, a pan maen nhw'n dod mewn i'r um, i'r gwaith. Um, ond Fi moyn i wneud mwy um, i cael mwy a mwy hyder um, a dyna beth ni'n wneud um, am nawr. Mae'n rhaid i pobl, pan maen nhw'n trio siarad â Cymraeg, i peidiwch â poeni am pethau fel treigliadau, peidiwch â poeni am pethau fel dwi ddim yn gallu meddwl am y gair, Um, defnyddio uh, Wenglish os ti'n ti gallu, achos os ti ddim yn defnyddio geiriau ti ddim yn gwybod, mae, mae, uh, uh, ti ddim yn gallu gorffen y brawddeg a, a ti'n teimlo fel ti wedi colli um, y, y Cymraeg. Mae'n rhaid i chi uh, trio i wneud e, um, a, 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 a trio gwneud e pob dydd. Um, hwnna mwy pwysig na meddwl bod ti ddim yn gallu meddwl am y geiriau neu uh, treigliadau sy'n dod mewn gyda fe.